e dey smoke igbo. This guy did a lot. E dey take Indian. He drive me crazy. E dey smoke igbo. This guy did a lot. E dey take Indian. He drive me crazy. God have mercy upon us. There is God o. Anya mmiri nta. O ruzie mgbe iji achọche nwanne m. Akwa nwere ike. We all get yawa. No go think say na only you get yawa. Wetin you dey try do? Alaba o. Bros, I want to see your phone dey ring. I no understand. You wan tell me say my phone dey ring, abi you wan thief am? Na the two. Na the two. Oya, no worry, give me my phone. Okay na, bye bye. Wait na, ma make call finish. No be you wan thief am before? Hello? No worry, I don receive the money. I go send the other now. Oya, take. No be you wan thief am? I make you collect am. You mean say make I thief the phone? Carry go. Hi! Good Samaritan. See dey this life. Make I thief this phone. Thief am go na. No be you wan thief am before, na make you take am. Carry go na. God go bless you, bra. God go bless you. And na so we dey do nowadays. Carry go. Do. We all get yawa. No go think say na only you get yawa. Alaba o. Because I no get, you know me say me a wicked o. Me sef get. Hello, Baba. I don see the person wey I go use take do ritual so. You dey your shrine, abi? Okay, I dey drive dey come now. All right. No go think say na only you get yawa. Alaba o. Bros, I no mean to thief this phone o. No worry, if you reach outside, you go tell Papa. Why you put something like that? So this man never die. Ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Ije ụwa m, onye ka m ga-akọrọ? Chukwu okike si m. Correct, Kojom, ọ nwụọla.